Green, y capten nawr i Bontypridd, yn codi'r bêl at Danny Williams. Joe Hunt yn rhedeg tu fewn. Danny Williams yn mynd i hunan. Danny Williams yn gweld y gol. Danny Williams yn mynd amdani. A'r bêl yn hwylio dros y trawst. Danny Williams, digonedd amser i gael yr ergyd, methu taro targed. Mae Andrew Stokes yn hapus iawn gyda'r dechrau mae ei dîm wedi cael. Ffow. O, yn ochr gamu yn bert. Ffow. Yn ennill cic o'r smotyn i Gaernarfon. Wel, yn twyllo un amddiffynnwr ac yn denu y drosedd wrth yr ail. Dion Donoghue, capten Caernarfon. Mae'n arbediad gan Ashley Morris. Morris yr arwr. Dion Donoghue a'i ben yn ei ddwylo nawr. Y cyfle yna i Gaernarfon wedi mynd. Ben Amon yn troi. Yn gweld rhediad Kieran Lewis, Cummings tu fas iddo, Danny Williams tu fewn. Danny Williams yn y cwrt, Danny Williams! Mae'r ergyd cael ei chwipio fewn, ond heibio i'r postyn. Cyfle gorau hyd yn hyn. Woody Wiss. Wright yn ennill peniad. Katie Green yn hawlio. Katie Green yn rhoi'r bêl mewn tuag at gôl. Ddim yn siŵr os oedd hwnna'n ergyd, ond mi nath e daro y postyn. Katie Green, y capten, sydd wedi dod agosa nawr at sgorio i Bontypridd. Wright, yn fflico ymlaen, a Joe Evans yn ei gwyro i fewn tuag at gôl. Pontypridd ar y blaen. Joe Evans o'r cefn sy'n sgorio. Williams, mlaen at Simpson. No Edwards. Mewn i'r canol, Dan Thomas yn troi, Dan Thomas yn gwasgu y bêl rhwng Ashley Morris a'r postyn yn isel i'r gornel. Darren Thomas yn union i'r sgôr. Agosau at cwarter awr ola y 90. Kieran Lewis a'r bêl i'r canol. Mae Tyler French yn cael llaw ati. Jordan Knott nôl fewn, Ben Amon. Nawr Wright! Wright! Nath union i'r sgôr gan yr wythnos, nawr yn sgorio eto. Tro yma i roi y tîm cartre ar y blaen. Wel, Pontypridd nawr yn dechrau twymo lan i'r gyngred yma. Yn Malcolm Jones. Mae'n chwarae i Ben. Yn mynd i gael gair gyda dyfarnwr cynorthwyol. Beth sydd wedi cael ei weld fan hyn? Yn Malcolm Jones yn dod â cerdyn coch mas ac yn dangos i Darren Thomas. Mae'n fi ddim yn siŵr be welodd y dyfarnwr cynorthwyol. Rhywbeth i digwydd oddi ar y bêl. A Darren Thomas sgoriodd y gôl i unioni'r sgôr yn gynt yn y gêm yma. Yn cael ei hel oddi ar y ca. Griff John yn fflicio'r tafliad ymlaen. Curtis Rees, y pennod ymlaen at Twomley. Twomley yn mynd i hun. Twomley, nawr mae'n le i Danny Williams. Ymestyn mantes Pontypridd wrth roi'r bêl rhwng coesau Tyler French. Nawr wedi selio'r fuddugoliaeth yn y munud ychwanegol. Honna oedd cic ola'r gêm.